Хәерле көн, йыр һөйүсе дусларыбыз. Сәлам. Без виртуаль алып барышлар. Мин Тамян. Һәм мин Розалия. Һеҙҙе сулпылар тапшырыуында Сәләмләйбеҙ. Без бөгөн Сулпылар 2024 йыр-моң бәйгеһенең беренсе тур катнашыусылары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Быйыл бәйгебеҙҙә ҡатнашырға 7-12 йәш йырсы теләк белдерҙе. Шуларҙың 44-ө генә беренсе турға үтте. Республиканың төрлө төбәктәренән килгән йондоҙсоҡтар жюри алдында тере тауыш менән сығыш яһай һәм иң көслөләре икенсе турға үтә. Ә йырсылар араһында иңеңдәрҙе һайлап алыу бик еңелдән түгел. Беҙҙең хөрмәтле жюри был эште бик яуаплы башҡарҙы. Иң ғәҙел, иң ижади, иң профессиональ жюри. Әйҙә танышайыҡ. Әйҙә. Заһир Иҫәнсурин, Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы. Гөлнара Ҡаҙаҡбаева, Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры актрисаһы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы. Рим Рәхимов, Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры солисы, халыҡ-ара һәм республика конкурстары лауреаты. Жюрилар менән таныштырдык, ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында 5-шәр сулпыҡай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигеҙ. Жюри ағзалары 1-дән алып 5-кә тиклем алдарында торған ҡумталарға сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 12-нән күберәк мәрәй йыйырға кәрәк. Бына шулай. Бөгөн беренсе булып Анелия Биктимирова сығыш яһай. Анелияға 9 йәш. Ул һүрәт төшөрөргә һәм йырларға ярата. Саида Мөхәммәтйәнова йырлауы бигерәк тә оҡшай ти. Анелия Тамырҙың бишек тапшырыуын ҡарап бара һәм хыялы, ярҙамсыл кеше булып үҫергә. Анелия, һиңә матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Конкурста үтеүемне уҡытыусымдан белдем. Сулпыларда 2-нче тапҡыр ҡатнашам. Беренче турға музыка уҡытыусы Закирова Алия Фаритовна белән бик ҡаты әҙерләндек. Әниемә дигән жыр алып килдем. Барлыҡ ҡатнашыусыларға уңышлар телим. Яраланың ғади сүздән дә күңеле йылый аның күрсәгәр яшь бөртөгө безнең күзләрдә. Әнием, бәғерем, яшә син шатланып, синең сүрәк белән һәр мизгеле, синең сүзләреңне онотмыйм. Әни йөрәге бала өшөн тибә, йәнәшә ул йыраҡ булсаҡ та, ауыр саҡта әгәр әнкәй сүзен, балам ҡайсы җире ауырта. Әнием, бәғерем, яшә син шатланып, синең сүрәк белән һәр мизгеле, синең сүзләреңне онотмыйм.
Кадерлі кішім, Йумшақ қолар менім әнейімді. Шул қоларда еркеленіп өскен, Рәхмәт әйтем қарап көзлеріңе. Анелияның тауышы һәм ошы музыка мені әллә қайдарға алып барып ташланы. Һинең тауышың шундай матур, шундай яғымлы. Әсәйеңә булган бөтә һөюеңде сынлап та күҙҙәреңдән сағыла шул. Һәм актерлык яғынан да бик дөрөҫ үҙеңде тотошоң сәхнәлә. Ныҡ оҡшаны йырың. Афарин һиңә, афарин тип кенә әйтәм. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйҙәгеҙ, егеттәр. Беҙҙең башҡорт халҡында шундай төшөнсә бар, моң тигән. Һәм беҙ Анелияның йырлауында шул моңдо ишеттек. Афарин, был бик һирәк була торган күренеш ул. Һиңә Аллаһ Тәғәлә шундай талант биргән. Шуны беҙгә бөгөн еткерә алдың. Шуның өсөн ҙур рәхмәт һиңә. Һәм йырға килгәндә инде бик матур йыр, һинең үҙеңә тура килеп тора ошо йыр. Һинең нисек итеп әсәйеңде яратҡаның беҙ ишеттек, беҙгә еткерҙең. Һәм артабан да шулай дауам ит, һиңә шундай йырҙар килешә. Икенсе турҙа ла күресербеҙ тип уйлайым. Уңыштар һиңә, рәхмәт. Рәхмәт. Анелия, һинең тауышың бик матур. Тулғанса килешәм, минең коллегаларым менән. Һиңә уңыштар теләйем. Йыр өсөн рәхмәт һиңә. Рәхмәт һиңә. Көтәбеҙ. Шуны ла әйтергә кәрәк, баяғы музыка килгәндә гармониялар үҙгәреп бара, шундай гармонияға бай. Һәм һин шундағы переходтарҙы тип әйтәйем микән, дөрөҫ кенә, таҙа ғына матур итеп алдың. Еңел генә итеп үткәреп ебәрҙең. Музыкаль мәктәбендә уҡыйыңмы? Һин ниндәй инструментта уйнайың? Фортепиано. Фортепиано? О, ишетелә инде, ишетелә. Һин музыкант, һин уже ишетәң гармонияны, нисек үҙгәрә гармония. Афарин, рәхмәт. Молодец. Мин сулпыларда икенсе тапҡыр ҡаушаманым. Жюри йылмайып ултырҙы, аҡшағандыр. Әсираттағы ҡатнашыусыбыҙ Яңауыл ҡыҙы Аделия Бутусова. Аделияға 11 йәш. Йырҙан тыш шахмат менән ҡыҙыҡһына. Фортепианола уйнай. Был музыкаль ҡоралдың серҙәренә төшөнөп, артабан уҡытыусы булырға теләй. Бик матур хыял. Уңыштар юлдаш булһын. Беренсе турға үткәнемдә уҡытыусым әйтте. Мин бик шатландым, һөйөндөм. Был турға әсәйем менән уҡытыусым ярҙам итте. Көн дә әҙерләндем. Минең талисманым, ул минең тауышым. Мин аңа ышанам. Мин Рафис Сирусин йырҙарын яратам. Конкурсанттарға уңыштар теләйем. Бәпкәйем, гөлгәйем диһән һин, иркәлә яктың ух күрешен. Әсәйем, мин һинең бер сәскәң, һин минем ямғырым, көяшым. Әсәйем, мин һинең бер сәскәң, һин минем ямғырым, көяшым. Җилдәргә бөгелгән сағымда, юата шифалы күрешен. Әсәйем, мин гүзәл бер сәскәң, һин минем ямғырым, көяшым. Әсәйем, мин
Аделия, сәлам. Һин беҙгә Янауылдан килдең бит, әйме? Әйе. Әйт әле, һин беләңме, Янауылдан сыҡҡан артисттарҙы? Беләңме? Әйе. Халиса Исламгалиевна, Зульмир Закиров, Азина Алита. Әйе, Радик Гареев. Һәм Фанави Салихов бар шундай йырсы Янауылдан. Һәм дә Эльвира Хардинна, хормейстер. Күп йылдар эшләне беҙҙең театрда главный хормейстер булып. Әйткем килә, Яңауыл бай. Талантлы кешеләргә бар. Талантлы кешеләргә бай. Һин талантлы йырсы булырға мөмкинселеге бар. Шуға һиңә уңыштар алға. Рәхмәт. Аделия, һинең йырың да матур, үҙеңә лә бик килешә. Һинең эсеңдә моң бар. Ул шул тиклем рәхәт кенә итеп ағыла. Мин һиңә уңыштар теләйем. Күберәк вокал менән шөғөлләнергә тырыш. Һәм вокал менән генә түгел, тағы ла дикция менән һәм үҙеңдең уҡытыусың менән актерлык яғынан да сәхнәлә үҙеңде нисек тоторға, нисек бейергә, шуларын да тағы ла нығыраҡ шөғөлләнеп килһәң, яҡшыраҡ булыр, яраймы? Рәхмәт һиңә. Рәхмәт. Аделия, афарин, бик матур йырланың. Һин сәхнәгә килеп сыҡҡас та шундай яҡтылык. Студия яҡтырып китте, сынлап та. Һин бик яҡты кешеһең. Һәм йырың да үҙеңә килешеп тора. Тауышың да бар. Һәм теләктәрем шул. Башҡортса йырлағанда һүҙҙәрҙе дөрөҫөрәк әйтеп йырлаһаң. Ҡарашым түгел, ҡарашым. Ҡыяш түгел, ҡояш тип. Ул башҡорт теле генә түгел. Инглиз телендә йырлайһыңмы ул, француз телендәме ул. Шуны сәхнәгә сығарғас, өйрәнеп, матур итеп, нисек әйтелеше, нисек йырланышын өйрәнеп сығырға кәрәк. Яраймы? Һиңә теләгем шул. Афарин, бик оҡшаны йырың. Рәхмәт һиңә. Матур йырланы тип улайым. Жюри ихлас тыңланы. Звукларға тағы киләсәкме. Әсәйем мин гүзәл бер сәскәм, һин минем ямғырым, ҡояшым. Киләһе ҡатнашыусыбыҙ Белорет ҡалаһынан Батыр Сөләймәнов. Батырға 12 йәш, йырларға, футбол уйнарға бик тә ярата. Батыр Рөстәм Ғиззәтуллиндың йырҙарын яратып тыңлай. Хыялы уның кеүек текә йырсы булырға. Батыр, хыялың тормошҡа ашһын. Ә хәҙер батырҙарса сығыш яһарға рәхим ит. Мин Алеся Владимировна менән күп йырланым, әзерләнем. Мин вокалға 1-нче класска килдем, 6-нчы йыл йырлайым. Мин сәхнәгә сығар алдынан уҡытыусы менән һөйләшәм, кәңәшләшәм. Миңә Радик Юлъяҡшин оҡшай, ул шәп йырсы. Барыһына ла матур сығыш теләйем. Яр һыуында инләп уйлап батыр ер айҡай. Уласыр ер һине һаҡтарға диш Уралҡай. Уралҡайым йәр шишмә һин һүҙмәҫтән урам. Һин бар саҡта һис өҙөлмәй тормошта мырым. Уралҡайым йәр шишмә һин һүҙмәҫтән урам. Һин бар саҡта һис өҙөлмәй тормошта мырым. Сағыл
Батыр, сәлем. Амағыт, Хәлдәр нисек? һәйбәт, Матур ер. рәхмәт. Ер миңа оҡшаны. Әҙерәк кенә миңа етмәне. Беләңме нимә? Һин йырлағанда, өҫкө ноталарға барғанда, башыңды күтәрәң, бис, мында, русса әйткәндә, задираться итә. Һин беләңме ҡайда тын алырға кәрәк? Йырлағанда. Нисек тын алырға кәрәк, беләңме? Эскә, Дөрөт. Күрһәт әле нисек алаң? Юҡ. Һин эскә алмайың да. Һин алаң Вис күтәрелде. күтәрелде вис. Һиңә кәрәк аҫҡа алырға. Ну-ка, ал әле. Һәм дә, беләңме, йырлағанда күп алырға, тын күп алырға кәрәкмәй. Сөнки осоп китергә мөмкинселеге бар. Һәм дә мине әйткем килә, мына сәхнәгә еңеүсе һамаҡ сығарға кәрәк. Мин хәҙер һиңә генә әйтмәйем, мин бөтөн ҡатнашыусыларға әйтәм. Мына сәхнәгә еңеүсе һамаҡ сығарға кәрәк. Шунда дәртле, батыр һамаҡ. Яраймы? Афарин, уңыштар һиңә. Батыр, ысынлап та, һинең исемең Батыр. Һиңә бер ваҡытта ла юғалып ҡалырға кәрәкмәй. Һин сәхнә өсөн генә тыуғанһың. Һин шундай матурһың. Буйың да бар, тауышың да матур. Шуның өсөн сәхнәгә сыҡҡанда ҡурҡма, яраймы? Үҙеңде саҡ ҡына еңеләйтергә кәрәк, йәме? Ҡатып ҡалма. Мин һиңә уңыштар теләйем. Миңә рәхмәт. йырың оҡшаны, үҙең дә оҡшаң. Рәхмәт һиңә. Батыр, афарин. Тауышың бик матур, миңә бик оҡшаны, шундай таҙа ғына, ағылып ҡына сыҡҡан тауыш. Һәм bunday тауыштар бик һирәк тип әйтһәм дә дөрөҫ булыр. Һәм йырға килгәндә инде, мына Вилора Ғәймәүлитов күп балалар өсөн йырҙар яҙа, уға рәхмәт әйтергә кәрәк, сөнки һуңғы арала балалар өсөн яҙылған йырҙар бик һирәк. Һәм шуны әйткем килә, коллегалар менән килешәм. Йырлаған ваҡытта башыңды күтәрмә, яме? Башыңды күтәрһә, һинең һүҙҙәрең дә аңлашылмай, ҡыҫылып сыға, ағышы. Шуға үҙеңде иркен тотоп, бөгөнгө әйткән теләктәргә ҡолаҡ һалып, киләһе ярыштарға ла, киләһе сығыштарға ла әҙерләнеп сыҡ, яраймы? Булай миңә бик оҡшаны. Афарин. Жюри менән килешәм, матур йырларға тырышам. Сағылды сыңғыратып ойнай ҡурайҡай. Ул моңло йыр һине һаҡтарға тиз уралғай. Бөгөнгә һуңғы ҡатнашыусыбыҙ Илеш районынан Ариана Авзалова. Арианаға 8 йәш. Ул йырларға, бейергә ярата. Скрипкала өҙҙөрөп уйнай. Киләсәктә бик уңышлы кеше булырға хыяллана. Ариана, ҡаушамай ғына матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Мәктәптән ҡайтҡас, әсәйем әйтте, ҡыҙым, син беренсе турға барасың йырларға. Киләһе турға уҡытыусы Ирнел кызымны өйрәтте. Ул ваҡытын йәлләмәй. Күлдәгемде әсәйем һайлаша. Минең талисманым бесәйем. Гөлназ апа бүләк китте. Гөлназ апа, сәләм. Битемдән үбеп сабайым тигәп, уята мине әсәйем һөйөп. Әйдәле бергә шатлык теләйек. Иң һәйбәт әсәй, минем әсәй бит. Әйдәле бергә шатлык теләйек. Иң һәйбәт әсәй, минем әсәй бит. Әсәй булғанда
Ариана, афарин. Йырың шул тиклем үҙеңә килешә. Әсәйеңде сынлап та яратаһың. Тик шундай уҡ кәңәш һиңә. Ауыҙыңды асырға кәрәк. Дикция менән шөғөлләнергә кәрәк, яраймы? Уҡытыусың менән икенсе тапҡыр әҙерләнгән ваҡытта шуға ла иғтибар итергә кәрәк. Афарин, уңыштар һиңә. Ариана, афарин, тырыштың, яҙарға тырыштың. Мин әйткем килә һинең уҡытыусыңа ҙур итеп рәхмәт. Һинең генә түгел, мына 5 баланы алып килде ул Илеш районынан. Мына унан үрнәк алырға кәрәк. Сөнки бәйге ваҡытта бала үҫә, йырсы үҫә, һәм дә сығыш яһарға кәрәк. Мин үҙем күп конкурстарҙа ҡатнаштым. Һәр конкурс ул миңә яңы үҫеш. Шулай кәрәк. Афарин, йырың матур, тауышың матур. Рәхмәт һиңә. Сынлап та Ариана, афарин, бик матур йыр булды. Шуны әйтеп үтергә кәрәк, мына балаларға оҙон йыр бирәләр, бында ҡыҫҡа ғына, аңлайышлы ғына. Йырың бик оҡшаны, афарин. Рәхмәт һиңә. Рәхмәт. Йырларға бик яратам. Монда миңә бик оҡшай. Тагы килергә теләйем. Тән үбеп сабайын тигеп, уята мине әсәдем һөйөп. Сулпылар 2024 конкурсының бүгінгі эфирында сығыш яһаусыларға афарин ғына тип әйтәбеҙ. Ә хәҙер һөҙөмтәләрҙе билдәләп үтәйек. Икенсе турға туймазы һылыуы Амелия Биктимирова һәм Белорет егете Батыр Сөләймәнов үтте. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе. Аделия, Ариана, ҡатнашыуығыҙ өсөн рәхмәт һеҙгә. Кәйефегеҙ төшмәһен. Киләһе йылдарҙа ныҡлы әҙерлек менән көтөп ҡалабыҙ һеҙҙе. Киләһе аҙнала беренсе турҙа ҡатнашыусы дуҫтарыбыҙ менән танышыуыбыҙҙы дауам итербеҙ. Икенсе турға кемдәр үтер икәнен тәүгеләрҙән булып белгән килһә, сулпыларҙы ҡалдырмай ҡарап бар. Һәр йәкшәмбе сулпыларҙа осрашыуҙы көндәлек тәртипкә теркәп ҡуй. Хушығыҙ! Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә.